Kisah sagari. Ani bumung ka Rahel Kalai. Rahel Kalai ne. Rahel. Neng tini je resam na family. Bomo hai ke serenggai phaikya mane bomo hai ke wan sugi phaikya kisah sagari fi. Borok kaini hodo. Je practice khlai jone borok sus khai runga sini ni jin sak ni khlai chen kaisa sus ma khlai. Ka te jin gan sus khai mani bahari sang kamun sus khai ga. Sang kha khlai sang ogano full khlai sang kam kan resam nai. Emne ni jinis sus kaisa bong sus kaisa ro na. Borok sus kaini. Sini sus kaisa. Mane bobo hai ro no tini. Ya mote wan semua ni. Asik taf to nyani jo hai sang kha khlai sang ji sang khlai jing sang mano. Sang jin kha ko khlai sang amno sang fulfill khlai nin bagi. Do tang sa hai kisisa mane first interest mi mane resabui kisisa lukorok na kisisa punu regari de nang tini ni reaksal roman. Puila no gayang bo kapang kakamay thang ka kama jani no tini wan ka Belai kino kena tok lukorok na kha kesang renai hai keba Tipra idol ni ingai kecang boyar sipcar nai norok nong sinai oba kino bumung kotor kucuk khlainya ni bagai Tipra sani ingai sini mung khlainya ni bagai au tabuk tai khorok sano bukhuk ni bumung kisa saikna Mehili Tipra nang tini tamo rosam nani hnei phaikya Ang tini tang thang bersab nai totalo sekaranggo hingke raima saima hane tangsa kya bapore jadu humale kaisa hingke dukung samke sar sekang memang bersab nai emne tini je rosam nani sus khaimale nang da ni ji sus ma khai nai ke borong ni sus tang sa ke ang je jus ma khai kan te tang mai ke bor jus khai hota tang nai mar chap nai na ingke doluk tang thang kalai ta tang thang klayo ingke lo korona kisi sa mane khatong thuri kisi sa regadi resam tang sa jadu humale boki shania hani shakano khani tola athuk shaman bo jadu abar shaman bo jadu bonole shanani ko gya belai belai kini khana tok oba hekino titi dise hapang ni saito mumbai je sini sar sohel ni wan sumung kotor bai norogom haya pri barok mamani bisingtei kaham nongtheng Tipra idol norok jidina ningtheng hambai thank you hambai